Karbi Students Association mate KSA Langmepi Head Branch pen chipatir piponsi nijang Karbinglong Langmepi Ingleng arong career counseling lapen HS lapen HSLC asat lang kiuna tumaphan karchopon Nijang Karbinglong Langmepi Ingleng arong Langmepi KSA Head Branch ahin pen chipatir piponsi career counseling amei paman ponlo Bangso hut jersong timong pen mai chari ponlo na pen bangso melong langthat langmepi long HSLC HS sat lang kachipa undun bang pharoi sirain koi tuma phan stami share apuhu pen archupong labang so melong kachitong dun KSA Inglong po Central Executive Committee amei phu budha tirang kongchon bang Barnabas Kiling la pen West Karbinglong KSA Regional Committee mepu prosanta imti kongchon bang Provincial Bay atum pen chetong dunsi jumisen ke charli osomar duma phan than pachini tekang lo Karbilo Charlie Asong Langmepi Head Branch ahin ben patir pipon Langmepi LP School long Metric la pen higher secondary ke pas atum han kar chopon la solong career counseling program kedeng pon along nilitum Central Committee team pen secretary pen chenglok AGS pen chenglok pini dak Hamran Regional Committee President Secretary pen chenglok nilitum laso amailong ardina pidun pen dak Langmepi ahawar langthat ahawar ariso ejang tum metric pass higher secondary pass aphai bang pharoi sira inkoi sose lasong bong ben pini ga chetong bang sari kuri ne do lasong bong ben alang ne tum metric ke pass la pen higher secondary pass long first division la pen second division third division ang bong sike onglo lasi ningkarong lo je nelitum chu ke damtang ning kan sitame laso dimlong thot uwi kimi tumhan karchopon pi pajir moveda sitame pohoi pak file sivet pen sitame nelitum mo ningke togia tumhan sitame aning kirung pon khula solong nelitum kabori pondo lasi pini Langmepi hawardat kali nelitum Karbilo Charlie Asong ke singlong pohin pen Karbianglong West Karbianglong atogondolong sitame loga Charlie anat paphangdu naing pupen uwe kimi tumhan ka Charlie awe tumhan kang thurpon kabor ielong nilitum branch atumlong regional tumlong sitamen nilitum Central Committee pen sitame kaiketa nilitum arjab nun thit Khironi pen Mohanteron Karbinglong live